Горнай улууһугар правительство отчуота буолла. Манна үс рабочай бөлөх үлэлээтэ, улуус хас биирдии нэһилиэгэ хабылынна. Бэлиэтээн эттэххэ, быйыл улууска тыа хаһаайыстыбатын сыла биллэриллэн турар, үгүс үлэттэн биир сүрүнүнэн агрокластер тутуута буолар. Онон сүрүннээн дьүүллэһии бу тула буолла. Михаил Мордовской кэпсиир. Улуус олохтоохторун сүрүн туруорсар боппуруостара хаһан да буоларын курдук тыа хаһаайыстыбатын сайдыытыгар олох-дьаһах условиятын тупсуутугар туһуланна. Маныаха гаастааһын боппуруоһа биир бастакынан турда. Правительствоҕа эттилэр, 2016 уһэтте сылларга аһымаҕа гаас киириэ диэн, онтон бэрдьигэстээхтэр кэтэһиҥ, тулуйуҥ диэтилэр. Онтон иккис боппуруоспутунан бу сир сир боппуруоһа дальневосточнай гектарынан, онно эмиэ кэккэ мөккүөрдээх боппуруостар элбэхтэр. Онон правительство онно петтиэ диэн эмиэ биһи эрэнэбит. Улууска тыа хаһаайыстыбатын сыла биллэриллибитэ. Маныаха улуус агрокластер тэрийэр баҕа санаалаах. Үүт переработкалыыр станция эмиэ бу иһинэн үлэлиэхтээх. Онуоха тыа хаһаайыстыбатыгар саҥа ылыллар сокуоннарга уларытыыны киллэрэргэ олохтоохтортон этии киирдэ. Оҥорон таһаарар тэрилтэлэргэ бэйэлэрин объемнарынан көмчүлэһэн оһох именно ол Минсельхоз улахан тэрилтэлэри лоббируйдаабакка кыра тэрилтэлэр интэриэстэрин эмиэ көрөрүн туруорсуохпун баҕарабын. Дьон-сэргэ олоҕор куттал суох буолуутугар баһаарынай сулууспа суолтата биллэн турар бастакынан турар. Онон бу хайысха үлэтигэр условия тэриллиитэ биир сытыы боппуруоһунан буолла. Биһиги баһаарынай чааспыт гарааһа ирдэбилгэ эппиэттээбэт. Бары биир аанынан киирэллэр таххаллар ол баһаар буоллаҕына техника аккаасты түгэнигэр кутталы үөскэтэр. Онто протоколга киллэрдилэр, онон тугам хамсааһын барара буоллар диэн тэн эрэллээхпит. Маны тэҥэ уһун сылларга кыаллыбатах уустук боппуруоһунан аҕыс сыллар бүтүүлэригэр тутуллубут ЛЭП линиятын опоралара буолла. Аҕыйах сыллааҕыта линия быстан сүөһүлэр өлөннөр даҕаны олохтоохтору бу боппуруос долгутара оруннаах. Оттон сотору-сотору буолар авария туһунан этэ да барыллыбат. Улууспут үрдэр линиябыт барта ууллар дьоҥҥо бу сүөһүгэ аамай кутталлаах боппуруос буолан турар. Рабочай бөлөх салайааччыта правительство бэрэссэдээтэлин солбуйааччы Алексей Стручков икки күннээх үлэ кэнниттэн маннык санаалаах. Бастатан туран, конечно, инфраструктура ол кэнниттэн производство буолуохтаах. Производство баар буолуохтаах, хаҥа үлэ миэстэтэ баар буолуохтаах. Тыа хаһаайыстыбатын сайыннарыахха наада, ол тыа хаһаайыстыбатын сайыннарыгар күүстээхтик кумулятивный үлэ ыытыахха наада. Анна Семенова, Егор Тимофеев, Михаил Мордовской, Саха телевидениетэ, Горнай.